Ndikulandireni okondedwa omvera kulikonse kumene muli komanso amene mukutitsatira ngakhale pa YouTube. Welcome to yet another program ya Catholic Perspective pano pa radio alinafe ozamitsa chikondi pakati pathu. Timapezeka pa 104.0 MHz FM komanso 104.2 MHz FM titu mchigawo chapakati, koma kwina kulikonse pa dziko lapansi timapezeka pa www.radioalinafe.com. kungopanga zimenezo mutitsatira bwino lomwe. Ndine Sam K zikomo kutakomananso programu ina ya Catholic Perspective. Lelo tikhale tukambirana nkhani yokhudzana ndi msonkhano waukulu kwambiri umene uchitike mwina tikhoza kutero kuti kwa nthawi yoyamba zaka zambirimbiri komanso mwina chibadwireni, chifukwa tikutero kuti maiko atatu aepiskopi akhale akubwera. Tsono aepiskopi akapabwera sabwera okha, Zimbabwe, Zambia komanso Malawi. Mu studio lero tili ndi anthu ndipo mwadzaza. Mu studio mwathu mwadzaza, chigulu cha amayi, chigulu cha bambo alowa mu studio muno. Tikhale ndi bambo Gibson Mkanda kuyimirira bambo onse mwa diocese ya Lilongwe, koma tayitana chifukwa kuti ali nawo mkomiti yokonzekera olandira episkopi onsewa komanso okonza mwambo wa msonkhano umenewu. Tili ndi Mayi Chrise Lupia ameneyo andi atsogolera amayi muno mwa diocese ya Lilongwe, komanso ali mpulogalamu iyi chifukwa choti ndi membala wa komiti zokonzekera za mwambo umenewu. Posachedwa apa tikhale tikumva iwowa, ndipo tiyambe ndi kwa ninkhamoni. Bambo Mkanda muli bwanji madzulo ano? Tili bwino kainu bambo Samu Kalimba. Tili bwino. Mayi Chrise Lupia, ndakhoza dzina poyamba? Ya timamalizitsa koma kuti Christina. Pajala pa ubatizo Christina. Ayi chabwino. Ya Mayi Christina Lupia muli bwanji? Tili bwino kainu muli bwanji? Ayi tili bwino. Zikomo kwambiri. Ihe chabwino. Mukhoza kuwapatsa moni amayi onse Mayi Christina Lupia? Zikomo kwambiri. Mwanganena kale kuti ine ndine Christina Lupia amene ndikupereka moni kwa amayi nonse mwa diocese ino ya Lilongwe komanso kulikonse kumene mukutimvera. Moni wa madzulo ano, kaya mwaswera bwanji? Ya itokoze kwambiri bambo Mkanda, apatseni moni abambo onse. Tikati abambo sunena nsembe ayi. Yes, Samu. Mole monse nipereke moni kwa azibambo anzanga mwa diocese ino ya Lilongwe, osangoti diocese ino ya Lilongwenso koma Malawi yonse ino. Paja mwanena kuna kuti tili pa YouTube ndengeso mwayo mene kwa azizathu enaso ama diocese ena amene akupanga follow program imeneyi pa YouTube. Itokoze kwambiri. Kwambiri. Alright, ndiye amene mukutitsatira mwamva akuluakulu amene tikhale nawo natero ti mu studio mwadzaza chifukwa iwowa ndi anthu awiri koma oyimirira magulu onse abambo kapena amayi mu archdiocese ya Lilongwe, koma Mkanda anena kale okha amayimiranso dziko lonse. Abambo amatiyimirira. Ndiye nditero kuti inu Mayi Christina Lupia, bambo Gibson Mkanda, tinali ndi programu ina imene tinayankhulana ndi mlembi wamkulu wa Episcopal Conference of Malawi, bambo Valeriano Mtseka. Ndiye timafuna kuti tiyambe tamva limodzi zimene iwo akamba, kuti zokamba zathu zisatayane kwambiri ndi zimenezo, ngati kuti mpamene tidzukire pamenepo. Chabwino Samu. Inu kwambiri tufuna tione kuti kodi akhristu akonzeka motani. Koma titamva olemekezeka bambo Valeriano Mtseka kucheza ndi bambo Louis Chikanya. Now let's go straight into the activities of the conference. Kodi ndi pamande tupakubwera pa, kodi zizakhala motani, alendo akalandidwa motani, kukakhala chani ndi chani. Zikomo kwambiri. Pamene padite pofunira kwambiri kuti nina anthu adziwe kuti kodi program yake ikuyenda bwanji. Poyamba alendo adzafika Lolemba pa 15 July, ndipo ena adzafikira ku Chileka Airport, pamene ena adzafikira ku Mwami Border mbali yopita tikamapita ku Zambia Pata,
enanso tikuganiza kuti adzafikira ku Dedza makamaka amene akuchokera ku Mozambique, ndipo takonza kuti amene wawa tipeze njira yakuti tikalandilire, ndipo ambiri mwayo ndi amene akufikira ku airport, ku Lilongwe airport, ndipo amene wawa takonza kuti tikalandira timakule bwinobwino kuwaperekeza kuti adzafike kumalo awo amene adzapumire nthawi imene tsiku limene lili, ndipo tinakonza kuti adzafikira ku Sigerege, ndi hotelo imene yangopangidwa kumene kucha kuno ku Lilongwe, ndipo tsiku lotsatiralo pamene kudzakhale misa yotsekulira mwambo umenewu, conference imeneyi, ndipo udzachitikira ku St. Ignatius Parish ku area 30. Ndiyoti msonkhano kwenikweni ukamba ndi mwambo mapemphero nsembe ya misa lachiwiri, yes, pa 16 July ku area 30 ku St. Ignatius Parish. Yeah. Nthawi tinayika kuti kuyambira 8:30 mawa. Ndoti anthu akakhale kuti akusonkhana kumeneko, kuti afika kumeneko kuti mwambo kamakayamba ngakhale kuti anthu afika ndithu. Chabwino. Yeah. Mungathe kupitiriza pamene so after that lachiwiri limenelo mwambo lachiwiri limene lili misa ija tapanga, kenaka kudzakhala kumwera madzi, ndipo tikadzamaliza zimenezozo pamene onse amene akatenge nawo mbali pa msonkhano umenewu ndikuti pali aepiskopi amaiko atatu amene wawa, ansembe, komanso makamaka kumalayi kuno tinayikako ndithu anthu amene angayimire ngati oyimirira Khristu ane yake, oyimirira mabanja, oyimirira gulu la amayi, oyimirira asisteri, oyimirira ansembe, komanso ansembe achibadwiri, komanso ansembe a religious. Onsewa tayitana kuti akatenge nawo mbali ifaya kuti aepiskopi amona kuti zokambirana zimenezi panopo zithukhanga zili manja mwa episkopi, komano nkhani ya kukwaniritsa kuti zimene takambirana zija zikwaniritsidwe, amene adzakwaniritsa ndi kuti ndiye nafeno tsopano. Ndifaka kamana kuti ndi bwino koposa kuti anthu amene wanso aone kuti kodi ndi mbali ziti zimene angathe kutenga potengeranso ndi ntchito imene akugwira pa nthawi inoyo mpingo. Nde zimene zizi tikunena kuti tikamaliza kumwa madzi athu ku area 30 ku St. Ignatius Parish, pamene tikanyamuka eno tsopano kupita ku Sigerege Beach Resort kumene tikapangire msonkhano onse. Kusalima kumeneko kwa. Chabwino. Now anthu akanyamuka ku Lilongwe kupita kusalima lachiwiri, which means lachitatu nkupita choncho msonkhano ukayamba. Yes, za serious. Lachitatu pamene kukakhale ndithu full day ya msonkhano. Ndipo kuyamba kwake msonkhano umenewu tikayamba ndi mutu umene aepiskopi onse anasankha makamaka kulimbikitsa kugwirira ntchito pamodzi yolalikira, komanso mgwirizano, komanso pothandizana kuti mavuto amene angaoneke m'dera limene lili kuti tigwire manja tithandizane. Ndipo mutu umenewu anapemphedwa ndi Ambuye Chaima ku Zomba Diocese kuti ndi amene akatambasule mutu umenewu kuti kenako tsopano pamene pakakhale ndithu kusinkhasinkha nkuona kuti kodi ndi chiyani chimene tingapange ngati dera limene lili kuti ntchito zimene tikugwira zipite patsogolo, komanso kuti anthu aliyense akhale kuti ndi wotekeseka pofunitsa kuti ntchito zimene zingagwiridwe zikhale kuti zikupindulira anthu ambiri. Inde nkhani ya kutengapo mbali akhristiani wake kukonzekera pa chikonzero cha msonkhano umenewu ili bwanji ndipo ili pati? Poyamba ndithokoze kwambiri kuti akhristu atekeseka kwambiri ndi kutenga mbali makamaka kukonzekera msonkhano umenewu. Poyamba ndithokoze Ambuye Tambala amene ali bishop wa archdiocese ya Lilongwe, chifukwa cha kuthandiza kuti uthenga ufalikire ponseponse, komanso kuti kulimbikitsa kuti tipeze njira zina zopezera ndalama kuti msonkhano umene utheke. Ndipo chifukwa cha kuthokoza kumene kunafana inenso kuti pa 3 May chaka chino tinali ndi dinner dance kumene poyamba kuti tinapeza ndalama zoti tikonzekere msonkhano umenewu, komanso kachiwiri anthu ambiri anadziwa kwambiri kuti kodi zimene afuna kupanga maepiskopi ndi chani. Ndi kuyambira nthawi imeneyoyo moto wakhala ukubuka ndithu, madayosisi ambiri kutekeseka kuti tipeze ndalama
tikonzekere bwinobwino msonkhano umene uwu kotero kuti madayosisi onse ayesetsa ndithu kuchita contribute kuti msonkhano umene utheke komanso akhristu osiyanasiyana mpaka ngati padakali panopo tinene kuti tikulandira ndithu mapuleji amene anthu anapanga kuti msonkhano umene utheke. So pali zinthu zambiri zimene zachitika, tinatulutsa nsalu, anthu ambiri agula nsalu ija, tatulutsanso makadi amapuleji kuti anthu athu manga puleji zimene zikuchitika. Ndine munthu wothokoza kwambiri chifukwa cha kutekesa kumene kwa anthu ambirimbiri kuti msonkhano umene ndithu utheke. Budget mwayifikira? Budget sinayifikire kufika poti pamene timafikapo, komabe tikuyandikira ndithu kugaza kuti ikamafika tsiku lino zinthu zambiri khauti ndithu tatani tafika ndithu mene timaganizira. Thokoza kwambiri Bambo Louis Chikanya pocheza ndi olemekezeka Bambo Velaliano Mtseka, mlembi wamkulu wa bungwe la episkopi kuno ku Malawi. Akutero tu Bambo Kaliu kuti acheya tulukani kwabwera alendo. Nde macheya ndinu muli pano. Mwakonzeka bwanji inuyo ngati macheya? Tiyambe ndi amayi, chifukwa alendo kwambiri ndi amayi. Zikomo kwambiri. Zoonadi mulendo kuti afike pakhomo nasangalala kuti anafika pakhomo ndi mmene mayi pakhomopo wamulandilira. Choncho ifeyo ngati amayi takonzekera kwambiri kwalandiratu maepiskopi athu kuti adzapange msonkhano wawo bwino kuno Malawi. Choncho tili ndithu ndi ma activities zosiyanasiyana amene takonza ndiponso tathandizirapo kuti msonkhano umenewu uzakhale msonkhano ndithu opambana. Anena kale Bambo Mtseka kuna kuti tuyenera tikalandire, ndio kalandirawo ndi ife amayi. Kusonyeza kuno kuti alandiridwa. Fungati mayi sunalandire mulendo pakhomo ndokuti amonona kuti koma pano ndalandiridwa pano. Koma amafuna muone mayi atatulukira. Ukatulukira mayi ndekuti zonse amalimba mtima kuti aya pakhomo pano. Funga yoyamba ikhale imene yakulandira alendo. Tamva Bambo Velaliano Mtseka ukamba kuti anthu agawanika, ena nkuchileka ku Blantyre, ena Dedza, ena Mchinji, ena Lilongwe. Mwakonzeka bwanji amayi? Ife ndithu takonza pajatili ndi gulu lathu la entertainment, azimayi ya nsangulutso amenewo ndithu akakhala alichire kulandira alendo amenewa pa airport. Komanso madera ena osiyanasiyana amene alendo amenewa akufika. Choncho takonzeka ndithu mukationa umenepo ng'oma zili mkati kusonyeza chimwemwe chonse nokuti alendo athuwa alandiridwa. Chabwino. Ndiye tili pa mfundo yomweyi yakulandira alendo Bambo Gibson Mkanda. Tiyasira amayi akalandire ife tukwaza nkhuni. Ayi ndithu ifeso ngati abambo takonzekera kuthandiza nawo amayi kuti tilandire alendo amenewa. Pali ntchito zambiri zimene abambo akugwira kukonzekera msonkhano umenewu, mmene amanenera mlembi wamkulu wa mabishopu athu kuti ena mwa alendowa akubwera by road. Tikuona tikonze ndithu kuti mwina at a certain point tikuona kuti tiwachingamira alendo amenewa, then tiwatenge ndithu kukasiya kumalo kumene kwakonzedwa kuti alendo amenewa akapomereko. Even ku airport kumene tikuona kuti ngati abambo tikakhalenso nafe kumeneko kuyesetsa ndithu kuna kuti zina zizo zizokuzana ndi zimene zimachitika pa airport mulendo akafika. Mwina kukatenga zikwama zimene kutindisa mapassport alendo amenewa kuti ndithu asaone kuti sanalandiridwe kuno ku Malawi. Ifeyo ngati abambo takonza ndithu timu ina ya azibambo imene ikhale malo amenewawa kuchingamira alendo amenewawa kuti mpakana tionetsetse ndithu kuti alandiridwa mmene timayenera kuwalandira alendo akafika kwathu kuno ku Malawi. Chabwino. Msonkhano umene ukutchedwa kuti Mazazi, Malawi, Zambia, Zimbabwe. Koma kwambiri akumaonekeramo ndi aepiskopi. Akhristu zikuwakhudza nchiyani? Tiyambe ndinu mayi Christina Lupia.
Akhristu zikutikhudza chifukwa chakuti ifeyo ngati Akhristu ndi anu ake mpingo andi zilizonse zimene akakambirane mabishopu amenewa ndikuti zikakhudzanso ife ngati mpingo chifukwa mpingo be umendetsedwa ntosefe ife Akhristu anu ake komanso atsogoleri osiyanasiyana a mpingo so zikutikhudza ndithu kuna kuti zimene akakambiranezo ifeso zidzatikhudza fwa zina zimene akakambirane ndi mavuto ndoti amakhudza so ife ngati Akhristu. Chabwino anatelo bambo Valeriano Mtseka kuti episcopo amenewa akakambirana koma amene akwaniritse ni magulu enafe amatelo kukamba kwawo abambo ali ndudi ndo wanji pambuyo pa msonkhano umene of course nafika kumapeto koma pakati funso lomwe linafunsa Mai Christina Lupia bambo Gibson Mkanda mwina mtatuza koso Akhristu chikuwakhudzapo nchiyani. Ngati mene timanenera kwathu kuno ku Lilongwe Diocese mpingo ndife tonse abambo amayi achinyamata zimene akakambirane mabishop ku msonkhano umenewu amene tikuena kuti tizipange implement ndifeyo Akhristu eni ake. Ansembe athu kapena mabishop athu akhoza kukhala ndi mfundo koma ngati mfundo zijazo sizikupangidwa implement ndi kuti mfundo zijazo zili chabe. Tsono akatiunikira akakhala pansi mabishop athu kuphika mfundo zimene zijazo akuyenaona kuti azipereke kwa Akhristu eni ake kuti tsopano ziyambe kubala zipatso zimene mabishopu akuziyembekezera ndi malingaliro amene ali nawo wa mkumano umenewo. Chabwino thokoze kwambiri amene mwangotipeza kumene iyi ndi Catholic Perspective lero tukambirana nkhani imene yafika ndithu kumalechereche kukhale msonkhano waukulu wa episkopi ya maiko a Malawi, Zambia ndi Zimbabwe ndipo msonkhano umene wakutero kuti uli Sabata yamawa. Tamva pompano ndithu bambo Valeriano Mtseka akukamba anthu ayamba kutulukira kuno Malawi lolemba lobwerali pa 15 kenako msonkhano pa 16 ndithu kuti zonse zikhale kuti zikuyenda motero. Koma nkhani tsopano muno mu studio tili ndi Mai Christina Lupia komanso bambo Gibson Mkanda amene tufuna kuti atipatse chithunzithunzi kapena kuti picture ya mmene Akhristu eni ake akonzekerera mwambo umenewo. Ndidziwa kuti obwerawo suti akumvera izi ayi ndipo chituyankhula nchichewa mwina samva komabe tufuna kupereka chithunzithunzi chimenecho. Koma Samu usaiwale kunaona kuti maiko atatu amenewa muzina ndi zina timafanana. Mwina chichewa chomwechi kuno kwamati chinyanja ndio kuti chimakhala chochoka koma amanola zimene tikuyako ndi apasitinga wajede ati na mizia kuti atimanina amazatelo soti inuyo ndamema nkula ati chinyanja chochoka angasi ali esama wokera kwake. Chabwino. All right. Chabwino ndiye inu bambo Mkanda mungatiuze ntchito imene Akhristu eni ake agwira kuyambira tsiku limene kunalengezedwa kuti tiye tiyambe kukonzekera. Yes Samu, mwanena kale kuti ngati ine kapena Mai Christina Lupia ndife mamembala a steering committee imene ikukonza msonkhano umenewo. Mabishop adakhala pansi ndi kukhala ndi maganizo afuna kukhala ndi msonkhano kwathu kuno. Kodi ndi ndani amene tingasire ntchito imeneyi kuti ayigwire? Kodi agwira okha mabishop kapena agwira okha ansembe? Ndiye kunakozedwa komiti imene muli ansembe ndi Akhristu eni ake. Munanena kale kumene amanenera a secretary general kunaona kuti kwakhala kuchitika zina ndi zina zotolera ndalama, madina ndansi, mapreach card. Zonsezi izi Akhristu eni ake ali mmenemo. Kuna dina ndansi imene tinagulisa makadi amene amagula makadi amenewa ndi Akhristu eni ake chifukwa atamva uthenga kunaona kuti mabishop anesonkhano anachilandira kufuna kuthandizapo anabwera kuzapanga support dina ndansi imeneyi. Kuli mapreach card amene wapita kwa ndani? Apita kwa Akhristu eni ake kusonyeza kuna kuti ali ndithu ndi mtima ndipo achivomera chinthu ichichi kuti akufuna kuthandizapo malingaliro amene mabishop aku Malawi kuno, mabishop aku Zambia, mabishop aku Zimbabwe ali nacho. Chifukwa chake munaona kuti Akhristu azipereka kuyambira poyambirira mpaka ukafika kumapeto kwa msonkhano umenewo. Chabwino. Thokoza kwambiri mwina Mai Lupia mundichonjezera.
kuti akhristu atenganapo mbali zanji? Mwina bere kungotsimikiza kuna kuti ndizoona zimene anena bambo Mkanda, kuna kuti akhristu atengapo mbali ndithu yayikulu kukonzekera msonkhano umenewu, kuna kuti zonse zikayende bwino, mwakaso kupanga ma activities osiyana-siyana, kusokola ndalama yoti msonkhano umenewu komatu utheke. So akhristu akonzekera ndipo akupanga adakapanga kuna kuti msonkhano umenewu ukatheke basi. Chabwino. Ayi tithokoze kwambiri. Mmodzi wa inu anditsimikizira pano pamene omvera kutitsatira komanso ena onse akutsatira bwino lomwe kuti kodi function imeneyi, msonkhano umenewu ndi wa Lilongwe kapena ndi wa dziko la Malawi tikatengera ku Episcopal Conference of Malawi. Episcopal Conference of Malawi madiocese 8 kapena ndi archdiocese ya Lilongwe yokha ikulandira alendo? Ayi, msonkhano umenewu ndi wa akhristu ndi akati kumene onse amene ali m'Malawi muno. Zangochitika kunaona kuti msonkhano umenewu ukuchitikira muno mu archdiocese ya Lilongwe. Koma ntchito zimene zikuchitika zonsezi togwirana manja ndi akhristu anzathu amene ali madiocese onse 8 mu Malawi muno. Okay. Samu ndikhoza kupasa chitsanzo ngati nthawi imene tinali ndi Dina Dance. Anthu ena anachokera ku Nzuzu kubwera ku Dina Dance imeneyi. Mwachitsanzo tinali ndi Ambuye Yohane amene anabwera. Ndipo sanangobwera okha. Anabwera ndi nthumwi zina kuchokera ku Nzuzu. Anthu ena anachoka ku Blantyre kubwera kuzatipanga support Dina Dance imeneyi. So ukhoza kuona kuna kuti chinthu ichichi si cha archdiocese ino yokha ya Lilongwe, ndi cha dziko lonse la Malawi. Mpingo wa Katolika muno mu Malawi. Mairupia nakuonani mafuna class. Ndipangofuna nditire nditunde mwanga kuna kuti chinthu chidisi kuti chaife tokha alilongwe archdiocese komano chikutengera wina aliyense mkhristu wina aliyense muno Malawi amene songa khale ma preach cards tikunena yapa kuti antufeta panga ma preach cards amene tikupempha akhristu eni yake kuti athandizepo kanga chepe kamene angakhale nawo kuti tionjezere ku budget imene inakonzedwa ya msonkhano umenewu komatu situkupereka ndife tokha Lilongwe archdiocese koma ndi ma diocese onse amene atenga mbali imene moti tagawana makada amenewa mu diocese monse. Chabwino. Bambo Mkanda, ndikudziwa kuti nonse awiri mwabwera ngati nthumwi za komiti imeneyo ndi zimene ndikufunsa muyankhiraso komiti imeneyo. Izoona sana. Zikakhalapo mu archdiocese muno zimapezeka kuti zagawidwa kuti ku parish yo mupereka mwakuti titero kuti mwina madiocese iso agawiridwa. Yes, Sam, madiocese agawiridwa. Mmene amanenera chair a CWA kuti mwachitsanzo ma preach card. Panapangidwa ma preach card 1020. Okay. Pa ma preach card 1020 tagawa madiocese monse potengera ndi mmene diocese yo ili. Okay. Kuti aliyense nditu achitepo kanthu kothandiza msonkhano umenewu. Even ma contributions amene tapempha kuchokera madiocese osiyana-siyana. Diocese ina iliyonse yatengapo gawo pa kuzopereka zimene tinawapempha kuti athandizepo pa msonkhano wa mabishop umenewu. Kutengera mphamvu za diocese. Chabwino. Mukuoneka kuti mwina ndinu wouma pakamwa kuti simungathonena kuti diocese yanayuza ipereke mwakuti kapena akuletsa. Ayi nditu sikuti atiletsa. Koma mwina for olosa chula kuti diocese yakuti koma ngone kuti marenji. Okay, fine. Diocese ena mwakuti madiocese ena anapemphera kuti apereke 15 million, madiocese ena anapemphera kuti apereke 10 million. Mene ananenera achiya CWA kuti potengera ndi mphamvu zimene zili mu diocese kutekera. Yes, kutekera kumene ali nawo. Yes. Paka 15 million ndi msonkhano uje ndalama zambiri kwambiri Sam. Potengera ndi alendo amene tikulandira.
ndi akuluakulu. Okay. Sindingatenge alendo akuluakulu kukasiya ku rest house ndiye kutinyazisa mpingo wathu wakunkulu. Maganiza rest house yanji. Takuganiza nini mene kuli kusalima atenga ale mabishop likagolese kukamuzironi ndikuti sisi tutwa imatipeleke cha mpingo. All right, I know zikumveka kwambiri. Okay, mungatipaze tuzi mwina kuti kodi nthumwi zimene zikukalowa mu msonkhano mwina ndi nthumwi makamaka zimene zikubwera. Of course kunena kuti nthumwi zimene zikulowa mu msonkhanonso ndi funso labwino kwambiri chifukwa chonena kuti sitikudziwa kuti kunonso ndi ndani akulowa ndi kufunsana imenepo, komano ndi angati amene akalowa mu msonkhano komanso ndi angati amene akubwera ochokera kunja ngati chithunzithunzi muli nacho. Samu tili ndi mabishopu 31 amene akubwera. Mabishopu 31 mabishopu 30 ni madelegates. Okay. Ansonkhano meyo. Okay. Pamene bishop umodzi akubwera ngati observer. Okay. Ndipo sakubwera okha ambuye amenewa akubweranso ndi secretary general wakumene akuchokerako na Yesu akubwera kuti adzaone kuti anzathuwa awakambirana zotani. Okay. Amene wazangobwera ngati ma observer mangomvetsera zimene zikukambidwa mu msonkhano sazatengapo nawo gawo lina lililonse. Koma mabishopu 30 wawawa ndi eni yake ansonkhano umenewu. Chabwino. Ndiponso mmene amanenera a secretary general kuti chawakomera akuluakulu ku ECM kuti aonjezerepo a national chair rate wapampando wa bungwe la amayi pa national, wapampando wa bungwe la abambo pa national, woyimira ansembe eni yake pa national level, woyimira masistere eni yake pa national level, kuli ma religious kuli amabanja amene waso ndi ma delegates amene aitanidwa kuti akakhale nawo pa msonkhano menewo. Munamva amene ananenera a secretary general kuti zimene akakambiranezo ndizoti ife akhristu eni akefe tizikazipange implement. Ndi aitana nthumwi zimene nzizi kuti akazimverere okha kuti akamakachoka mu msonkhano menewo akabwerera kwawo akati kwafotokozera anthu amene akuayimirira kuti kulani msonkhano tuku ku msonkhanoku tagwirizana chakuti so kuyambira tsiku lero tiye ndipange implement zimene azimbuye athu akutani akufuna zimene zithandize mpingo wathu wa Katolika. Chabwino. Tsono mwina mwamvatu kuti chinthu chisi cha diocese edi apo ndezumveka ndiyo mailupia ankandango kamba mochenjera kwambiri. Mabishopu 30 amodzi observer inu mungawagawe 30 wachokera kuti chifukwa ku Malawi ndi mwina 10 choncho maina wachokera kuti mailupia kama ayange ndo omweyo koma amene ayiyambaka lero. Alright, mambo mkana 10 wa mutinda ku Malawi kuno. Then ndi 13 amene akuchokera ku Zambia. Okay. Then tili ndi 8 amene akuchokera ku Zimbabwe. Chabwino. Ndi mmodzi amene akuchokera ku Mozambique. Okay. Yes. Chabwino. Yeah. Tokoze kwambiri amene mukutitsatira ndithu Catholic Perspective ya lero tukambirana za msonkhano waukulu umene aepiskopi am'mayiko a Malawi, Zambia, Zimbabwe ndetu kumvanso kuti Mozambique akhala kukambirana ngakhale kuti Mozambique angobwera ngati maobserver ongoyang'anira chifukwa sali nawo mugwirizano koma aliko choncho. Akutero amkanda komanso mayi Christina Lupia kuti kwatelera ku Malawi pakafika lolemba. Tsopano tamvaso mzokamba zomwe zija akamba Secretary General a Episcopal Conference of Malawi kuti lolemba mutangwanika kulandira alendo. Yes, so na sana. Then lachiwiri mwambo wa nsembe ya misa. Munga ufotokoze motani mmene wakonzekeredwera mwambo wa nsembe ya misa umenewu. Mwambo umenewu ataukonzekera ndithu kuti udzakhale mwambo wapamwamba umene tidzakhale ndi ma bishop 31 ndi mwambo ndithu umene udzakhale ndithu mwambo mwina woyamba muno Malawi kukhala ndi ma bishop ochuluka choncho nkupanga nsembe ya misa. So takonzekera ndithu kwambiri moti ayi chipembedzo chonse chidzakhala ndithu chidzayenda moyenerera monga mmene ifeyo ngati akhristu muno Malawi timakonzekerera misa zathu
pali ana othandizira misa, palinso ana ovinira anaterezeti, komanso pazakhala ndithu zinthu zosiyanasiyana monga somujana nena kale uno kuti akakatha misa imene yonso ikapezeka uno kuti anthu akalandire madzi, zonsezo zoti zakonzedwa kuti zidzayenda ndithu mu ndondomeko yake. Chabwino. I think titelo mai Lupia kuti mu 2014 kunalinso msonkhano wa ameseya, kunali abishop ndithu angapo ndithu ochulukirapo, komabe kuti undingwirizana oyamba okha nkoyambadi nzoona. Koma nonanga ku area 30 tikasiyanitsa 2014 linachitika mu Civil Stadium ku 30 muri Ignatius Parish, ife nafikako nkanyumba nkakang'ono. Zikakhala bwanji? Sitikachitira mu chechi ngati mmene mwina mukuganizira, komabe tikachitira panja pamene takonza ndithu kuti pakakhale matenti kuna kuti mwina anthu tisakaombedwe ndi dzuwa, koma ayi ndithu pakakwana musapadelere malo ake aparish omwe aja. Samu siakuparishi kuti mfumu akwiri 30 anatikomera mtima kuyankhula ndi Inspector General. Okay. Ndipo atipatsa limene amati parade ground yawo akamapereka zawo za zokuzana ndi za ku polisi. Okay. So mwambo wa nsembe imeneyi ukachitikira pa ground limeneyi ndilalikulu ndithu. Ndithu anthu asakaike kuna kuti mina malo ndochepa, malo ndi akulu. Wina aliyense ali oyitanidwa ndipo ali olandiridwa ku nsembe ya misa imeneyi imene ikakhale pa police parade ground ku area 30. Lachiwiri pa 16. Lachiwiri pa 16. tukabira 8:30. Amatelo at 8:30. Oho. Komano inuyo mudziwa kuti lachiwiri pa 16 July ku Malawi kulibe chuti. Khristu mukarenga kuti musatichitsero manyazi. Samu za Mulungu sizipeleka. Anthu atekeseka zijanena kale zija kuti tikuonera mmene ikuyendera nsalu. Kusonyoza noti anthu akonzekera kuna kuti kumisa kumeneko akakhalepo. Monga mai timadziwa ndithu kuti tikamafika umeneko timakayenda ndithu ndi nsalu imene ikukhala nayo kapena mwina imene ikugwiritsidwa ntchito pa misa imene. So tikuona mmene ikuyendera nsaluyi kusonyeza kuti anthu atekeseka ndithu kuti sitidzakhala ngati ntchitoko tudzapempha ndithu chuti. Mwarelo ndithu anthu akapempha ndithu chuti kuti koma misa imene ndi nsembe ngati chifukwa mwina moyo wathu sitidzaionanso. Ndithudi zimachitika ngati izi. Sizichitika. Apo kana mfuna yankhulapo. Samu munthu sangachose ntchito chifoti wapita kutchali chikukapemphera. Kumene kuti mwina akatenga madaliso. Ivi nako ofesiwo akufuna madaliso. Kuti mwina kandi business kandi ntchito yakuti iziyenda nofuna madaliso. Ndi madaliso amenewo akatenga kumeneko. Ndipo mwina apempha mabwana kuti aloleni ndithu Khristu onse noti ampingo wa Katolika ayi metane namba kuti kubwera mabishop 30 kamodzi ukapanga nsembe ya misa. Ndani safuna kuona mabishop. Tiyeni ndithu bwerani ndithu kandi ndinu Asilamu kandi ndinu Asisepi kandi ndinu Seventh Day tinolandiridwa ndithu tonse timapembedza Mulungu mmodzi. Ndiye tiyeni ndithu tikasonkhane ku area 30. Chabwino. Kama bwana amene maofesi misa ndisikhala mpaka na tsiku lonse la tuntu. Akhoza kujomba mwina kumawa kuntchito. Ndi masana mukapitiza mabusiness enawo. Kapena kupempha. Kuthawa. Osathawa kujomba. Tsanzikani ndithu maulemu ndithu pempha ni permission. Ndikubiya kuna kuti mabwana osakukanizani ayi. Sakukanizani ayi. Okay. Yes. Chabwino. Ndiye mwatitsimikizira kuti anthu mwina akhoza kukathawa kuntchito akabwera. Koma anoti pati osati kuthawa. Akatsazika. Akatsazike. Aha. Ndimafuna ndiupatseni mparo umenewu bambo mkanda mwayankhula koma ndiupatsani mparo timbwerezeso kumemeza Akhristu kuti akabwere chifukwa choti mukulandira alendo ndizofunika kuti tikakhale ochulukirapo. Ndiyamba ndinu mayi Christina Lupia kumemeza kuti anthu abwere kuchaka chimenechi. Tathokoza kwambiri. Ineyo ngati mayi nzanu ndikuyimira tsopano amayi tsopano eti ndinene kwa amayi kuti ineyo ngati mayi nzanu ndikumemezani nonse amayi amalawi muno kulikonse kumene tili kati tili ku Nsanje kati tili ku Chitipa kuti tiyeni ndithu tibwere tidzakhale nawo pamwambo umenewu wa misa. Ndikhulupirira kuti tipeza ndithu
kuti kodi tiyenda bwanji ndipo tifika bwanji, koma ndikuwamemeza ndithu wina aliyense amayi kunoti atha kubwera kayekaya muno mu diocese ya Lilongwe ndeya nyanji pafupi apa. Tatiyeni ndithu tibwere tidzakhale nawo kuti mwambo umenewu ukakhale ndithu mwambo wapamwamba. Zikomo. Chabwino bambo Mkanda, munakamba simkhalitsapo koma atsimikizireni. Yeah, funda atsimikizira anthu mwina anthu ena azikhala mantha kuti uku mwina nkupolisi koma pa tsiku limene lili siku polisi pa tsiku limene lipita utchalichi for even Inspector General apereka permission kuti aloleni akhristu abwere azapemphere kuno. Ndiye ndikupempha azibambo anzanga konse kumene muli, kandi ku Blantyre, kandi ku Nzuzu, kandi Kalonga, kaya Chitipa, bwerani ndithu. Tinanena kale kuna kuti ichi ndi chinthu chopambana kwambiri mu mpingo wathu wa Katolika, makamaka muno mu Archdiocese ya Lilongwe. Kapena sanguti Archdiocese ya Lilongwe koma Malawi munomo pamene kukhale ndi mabishopu osachepera 30 kukasogolera nsembe ya misa imeneyi. Ndiye tiyeni ndithu tibwere kuti tidzapemphere limodzi ndi mabishopu amene wawa ndi ansembe amene wawa pamene akutitsogolera pa nsembe ya misa yokonzekera msonkhano wawo umene ukachitikire ku Salima. Chabwino Elia 30 ku front uku msewu wadagumula akukonzako anthu adzikalowera kuti panopa access yolowera ku Area 30 ili ku gate ya ing'ono mwina kwa amene timakonda kupita kuonera mpira. Gate imene timalowera tikamapita ku stadium ya mpira Nankhaka. Kwa musakakhota kupita ku stadium mukapita straight ngati mukupita ku maoffice a polisi chibuilding ya chikulu chimene mukachipeze kumene ku Area 30 pale musanafike ku office iko pale ground limene tikunenalo ndipo kumene kuli chiphwando cha mapemphero sikusowa. Yes. Chabwino ndiye anthu kumene kuja mwanena kuti siku polisi tsiku limeneli ka parking ndi zina zotero mwina simulengezeratu kapena mulengeza mtsogolo muno kuti tilekeze kuti munthu wapita ndi galimoto yake kuli malo oti akapanga kupaki kapena pali malo ena amene mwakonza kuti magalimoto mukasiya uku then you walk. Nditusamo malo ndi nkhani ku Area 30. Kaya mubwera pa galimoto, kaya mukubwera pa chani, kaya pa lole, kaya pa chani, parking space ndi ambiri. Chifukwa chake tinasankha kuti tikapangire nsembe ya misa imeneyi ku Area 30 potengera malo oyimika magalimoto, even malo amene opangira nsembe ya misayi naona kuti ikhoza kupanga accommodate anthu ambiri. Anthu kuti akathe kupembedza bwinobwino ndithu opanda kufinyika kwina kulikonse. Chabwino. Tilimbitseni mtima mayi Christina Lupia kuti ukuku kwaperekedwa chifukwa ndi tsiku la ntchito ndi ku polisi kwaperekedwa kuti ndi bwalo loti tichitirepo mapemphero. Mukadati tikupita pa ground pena pake bwezi tikudziwa kuti achipembedzo adzikatilandira koma umene kwadzikatilandira ndani mwakonza motani? Ndi chimodzimodzi ndithu mmene timalandiridwa tikafika pa church kuti be achipembedzo akakhalapo amene akathe kulandira komanso even a protocol nawonso akakhala kulandira kuwalozera anthu malo kuti teni tikhale apa mmene timachitira ndithu nthawi zonse akakhalapo ndithu anditikaona malinganaso ndi mmene akavalire sonyezo kuti awa ndi amene akulandira alendo kuti sikuti chipembedzo chikakhala nokuti chikasiyana ndithu ndi mmene timachitira zikakhala ndithu chimodzimodzi kuti akakhalapo ndipo alendo akalandiridwa mwabwinobwino. Chabwino. Ndithu. Mwina kapena nkutelo kuti kodi chilerezo cha anthu amene akubwerawa alendowa ndi chotani kuyambira tsiku limeneli la mwambo wa nsembe ya misa bambo Mkanda? Samu titakhala pansi a committee pali ma subcommittees osiyanasiyana. Pali subcommittee ya security mene mwanenera kuti chitetezo chotani. Titakhala pansi tinaona kulandira alendo osiyanasiyana ndipo alendo amene akachoka kumene akuchokera kubwera kuno ali m'manja mwa ife ndipo china chake chitachitika ndikuti ife amene tidzakhale tikuyankha mafunso okhuzana ndi zimene zachitikira alendowa. Ndiye tapanga ndithu involve anzathu amene amapereka chitetezo monga awa a polisi
tikhanawo tikhandi apolisi throughout the period yonse imene msonkhano umenewu ukhale kuchitika kuyambira lolemba limene alendo akufika mdziko mwathu muno mpaka na tsiku limene alendo akubwerera kwawo. Chabwino. Yes. Mpingo wa Katolika mu masiku awa ukumanamiziridwa zinthu zochuluka kwambiri. Yes. Kunamiziridwa iyayi mpingo wa Katolika watere, mpingo watere. Kodi zimene zikuchitika sabata yamawa muzivula mu bwanji muzokambakamba za wanthu kuti mwina sizikukhudzana ndi china chilichonse chochitika ku dziko koma mwina ndi nkhani zokha za mu mpingo wa Katolika. Samo mwina poyankhapo funso limene lili kukomera kwathu mpingo wa Katolika uli ndi ndondomeko imene imatsata ndipo anthu amene amayenerera kugwira ntchito imene iyi. Ku publicity tili ndi Bambo Damaseki amene akuyang'anira publicity ndi china chilichonse chokhuza publicity chili m'manja mwa komiti imene iyi. Ku transport imene kuliso komiti imene ikuyang'anira za transport china chilichonse chili ndi anthu amene akuyendesa zinthu zimene zizi. So wina aliyense kunjako sali wololedwa kuyankhulapo pa zinthu zimene zikukhudza msonkhano umenewu. Pali anthu ake amene akuyenerera kuyankhulira msonkhano umenewu. Kaya zolemba zimene chilichonse ndikuti chikuyenera kuti chikafike mu ofesi mmene mumu amene waonda amene ali ndi mphamvu yotulutsa zimene izozo kuti anthu atani azidziwe. Yes. So anthu asangotengerapo mwayi kuna kuti iyayi mpingo ife ndi mpingo wa Katolika tupanga chakuti ife tikuakanira pano. Kwa mpingo wasankha ndithu komiti imene ikuyendetsa zinthu zimene zizi. Chabwino. Poyamba mmene maseka makumvani ngati kuti mafuna kutanthauza kuti ine ndafusola kuika koma mmene mumalizamo ndaona kuti mwayankha kuti ngati wina afuna kukambapo za nkhani afuse Bambo Damaseki. Yes. Asangoyambepo mnyumba mwake nkulemba pafoni pake kuti Akatolika ajatulutso pana apanga zabwino. Ndimamvera mama wawere sina ikuno panopo masiku ano aliyese wasanduka ntolankhani aliyese wasanduka TV station chifukwa cha mafoni kugwiritsa ntchito mwana kuika zinthu zimene zikuona kuti mwina zipindulire anthu ena. Chabwino. Mwina sopo ufuna kuthandizira kutsuka mbiri imeneyi kodi mayi Lupia munayamba litukonzekera za mwambo umenewu? Tatenga ndithu nkanthawi tikukonzekera. I think pafupifupi miyezi 3. Osati miyezi 3. Samo mwina msonkhano umene umayina kuti ukhale chaka chatha. Ndipo mmene umalephereka msonkhano umene chaka chatha ndikuti komiti imeneyi itayamba kale kukonzekera. Ndiye zinangochita ngati kuti mwinaso zatipatsa mwayi wina wokonzekera. So tikhoza kunena kuti mwina ndi chaka ndi miyezi imene akhala tikonzekera msonkhano umenewu. Ndi msonkhano wakale ndithu. Yes. Potengera mwina mavuto amene anatigwera chaka chatha ndi akuluakulu wa mabishopu ena wataona kuti iyayi Amalawi mwaphinjidwa. Ndiye sindingabwereso msonkhanowu mwina tikupaseni mpata kuti mwina muzitolere bwinobwino ndifuna mwina msonkhano unalephereka chaka chatha za Cyclone Freddy. Yes. Chabwino. Yayi amene mukutitsatira ndithu iyi ndi Catholic Perspective tikutero kuti tikuyambana nkhani zokhudzana ndi msonkhano waukulu wa episkopi umene ukhale kuchitika msabata ikubwerayi. Ndipo atelo Bambo Gibson Mkanda mothandizana ndi mayi Christina Lupia kuti msonkhanowu unayambidwa kukonzekedwa chaka chatha. Umene uchitika chaka chatha udalephereka chifukwa cha Cyclone Freddy. Mayiko amene atizungulira amene ali abwenzi amene akubwera anatelo kuti ndi mavutowa sitingathe kuchita msonkhano umenewu. Ndiye mwina nkutelo kuti ndifunse funso koma ndilofunika muone mmene muyankhire. Tinali ndizovuta mdziko muno state vice president kumwalira anali mkatolika mwina ena nkumatelo kuti koma iwowa osayimitsa zimenezi mpaka akupitilizabe akatolika ataninso kodi mungayankhepo bwanji? Samu inde mpingo ndi wokhudzidwa chifukwa chakutaya mwa mmodzi wa Mkhristu wathu ndipo mabishopu atakhala pansi nawonso ndi wokhudzidwa ndipo anatipanga advice kunaona kuti inde tiyeni tikapange nsembe ya misayi koma mwina zinazo kusonyeza kuti tikulira ndi anzathuwa mwina tichepetse ngati mwina zovinavinazi tisakavine mwina mopitirisa muyeso potengera kunaona kuti posera pompa
tinali pachisoni chifukwa chotaya mwa imodzi mwa nkhosa zathu. So ikundisiyi kunaona kuti mpingonso ukukhudzidwa ndi mavuto amene anatigwera mwezi wathawu. Chabwino. Yes, yes. Mayi Lupiya mafuna yankhulapo. Kokulukulu ndi zimene ayankhula bambo Mkanda kuna kuti ndifokhudzidwa ndithu sikuti popeza zikutere ndikuti sitinakhudzidwe yayi komano tangochepetsako zina ndi zina kuna kuti tikasonyeze ndithu kuti tidakale pachisoni. Chabwino. Choncho tikhoza kutero kuti si phwando Ayi. ndi msonkhano. Misonkhano. Monga misonkhano imene uchitika kuna kulikonse. Yes, Sam. Kuti zinthu ziyende bwino pakati pa mayiko amenewa msonkhano wenera uchitika. Uchitika ndithu. Chabwino. Thokoze kwambiri. Tikukamba za Malawi, Zambia, Zimbabwe. Mayiko amene akugwirizana kudzera mwa aepiskopi athu komanso mwati Mozambique kuti kudzachita observe. Tango zama kwambiri pa lachiwiri tsiku la misa. Basi itu ndiye sembe ya misa yatha katumikireni chauta. Anthu anatelo bambo Mtseka kuti tsopano akayang'ana ulendo wa kusalima. Yes. Ndiye kuti nene kuti onse amene abwera Tuesday pa misa tizikapita nawo kusalima. Ayi. Sikuti tonse amene tikapange attend misa amene ikuwera 30 ndi amene tikapite kusalima. Okay. Okhawo amene akukhudzidwa timanena paja kunaona kuti pali azimbuye 30+1 pali ansembe chichewa ramata ambuye. Ambuye. Ambiri ambuye. Lili ndi nzanga Mr. Noel Mtoza ngati akumvera amakonza zimene iwe azimbuye nde kuti ambuye amodzi ambuye ambiri. Chabwino. So ambuye 30 okalwa mu msonkhano. 31 okalwa mu msonkhano. Okay. Ndiye kuli ma secretary general kuli amene timanena aja oyimirira mabungwe wa ndi amene akupita kusalima pasiso amene asankhidwa mu mu steering committee aja kuti akathenso kuthandiza zinchito zina ndi zina kusalimako ndi amene akuloledwa kupita kusalima. Okay. Yes. Chabwino. Iyayi mpingo wathu ndi womvera ndikhulupirira kuti ambiri akabwerera pa ili ya 30 pomwepo. Ndikhulupirira chabe. Hayi zikatheka ndithu umatiphunzitsa ndithu kumvera. Yes. Ndiye tanena kuti timvere zimene mpingo ukutipempha. Tisachititse manyazi ambuye athu. Tisayiwale kunaona kuti tili ndi akuluakulu amene timawatumikira ndipo akatiyankhula timamvera zimene iwowo akutipempha kuti tichite. Chabwino. So tanena kuti tichite zimene iwowo akutipempha. Chabwino. Ili ndi national event. Yes. Kwaya njaku kwaya imene ikutsogolera nsembe ya misa pa lachiwiri ndi ya mtima woyera dinari. Okay. Anatikomera mtima ndithu kuti potengera kunaona kuti mwina chifukwa cha ma distance kumene kuti mwina tipange involve kwaya ya ku Blantyre amene mwa diocese ya Blantyre kapena kwaya ya Mzuzu diocese kuti mwina atenge nawo ujeni ananena kuti iyayi mwina izizi zokhuza mwina ndi chipembedzozi tapangani inuyo amu archdiocese ya Lilongwe. Okay. So ngati kupa chiwiripa kwaya imene kusogolera nsembe ya misa ndi kuti ndi ya mtima woyera dinari joint choir. Okay. Then tikapita kusalimako waperekedwanso mpata kwa anzathu a salima dinari. Okay. Kuti ndi amene akatsogolere zokhuzana ndi chipembedzo pamene mabishopu athu akakhale akupanga msonkhano wawo kusalima. Okay. Yes. Sindinawamve bambo Mtseka kukamba mwina inu mudziwa nanga simuli mkomiti mwakambapo kuti kwaya ziti chipembedzo akayendetsa ndi asalima dinari. Yes. Ndiye pamene pala ansembe pala episkopi misa ndeire. Yes. Apa mutanthauza kuti tsopano lachitatu misa ikachitikira pa parishi kapena kusigereke kumene anakamba bambo Mtseka. Ayi ndithu Mai Lupiya room akhalitsa kangati mulibe information kapena. Ayi ndithu samu chili chonse chikuchitikira kusigereke. Chabwino. Asigereke atikomera mtima kutipatsa imodzi mwa maholo amene ali nawo kuti pa nthawi imeneyi ikakhale ngati ndithu kuna kuti ndi chapelo chathu. Okay. Chimene
amene ali kunyanjawo Akwanitsa. akhoza amene asankhidwa pita kumene kuko kuti atha kukapangiramo nsembe ya misa Okay. masiku onse amene Akhale akakhale kumene. ku Salima. Okay. Yes, yes. Ndiye masiku amene oyimbira ndi asalima dina lero tsopano. Salima dinale koma yagawananso kumene ku Salima dinaleko Aha. ndi mene Masiku maparishi alili. alili Aha. ndi masiku mene alili. Aha. Yes. Aha. Of course ndikhanga ndikumanga uzungulirapo kuti ndeti ndi anthu angati onse pamodzi ndinikoza ko 31 amene akupita ku Salima Salima. tsopano. tikuyembekezera kukhala ndi anthu osachepera 60 Aha, amene okay. akuyenera kupita ku Salima. Okay. 60 ndikuti ndi nambala ya onse Nthumwi. ogwira ntchito nthumwi chabwino. zokapanga nsonkhano Aha, okay. onsewo ali mu 60 amene Okay, okay. yes, yes. Yayi, ife tikufunani zabwino zonse chifukwa mukatimirira ndinu ife sanatiitane kwa. masiku sanathe mwina kanada ili njira. Ayi chabwino. Amayi Lupia, sindikudziwa kuti nkhani za maphikidwe ku Salima akutiphikira ndi omwewo asikireki kapena ndinuyo amayi paja amayi aku Malawi kondophika. ndenzimayi amene amadziwika ndithu mkumoto edi komano ifeyo ngati amayi tidzathandizira kuphika kunoko nthawi ya after misa kuti asanapite ku Salima at least kadonda madzi ndithu aoneko. So zimenezo ndi zimene tidzachita ife amayi komano kusikiregeko ndizoti zikakonzedwa komweko. Okay. Ndithudi. Ayi chabwino. Tidziwa kuti pobwera muzikatibweretsera majumba zakudya zaga. Zimene zono tiwene atikanyamule tsono nde zikabwera zina zidaola. Alright. zakudya Zakudya zakulayi. samaya badala kala chizungu pano kale kwajitsa iya tindi zikuenda kwalo kulona zikasakauka zakudya. Alright, okay, chabwino. Ziko. Titelo kuti pamene tupita kumapeto takambirana zambiri koma ndikho ndizofunika ku Salima mubwerako liti anzathu. pachiyembekezo yona kuti lachinayi tikuyenera kubwerera ku Salima pamene nsonkhano umene ukathe fika pakuoneka kuti mabishopu akuyenera kuti abwerere ku mayiko awo I think potengera ndi mabize amaofesi mwawo kuti mwinaso akathe kupitiriza ntchito zina zimene sikuyembekezera kuti akagwire ku mayiko awo. Chabwino. Yes. Alright, mawu anu otsekera programu iyi polingalira kuti mayiko atatu amenewa Mozambique, Zimbabwe komanso Zambia maso awo anthu amenewa ali ku Malawi kumene kuli aepiskopi yawo. Atsimikizireni anthu kuno ku Malawi kufunika kuti tionetse umalawi makamaka wa mumpingo wa Katolika umalawi wake chifukwa kuti tulandira anthu amayiko ena koma ndife Amalawi. Titani Amalawi ndiponso mukamamaliza mudziwe kuti muneneletu zimene mmaganizira kuti mudzanena ine sindafunse chifukwa nthawi ndimene ili kumapeto ndithu. Tiyambe ndi mayi Christina Lupia. Ifeyo tu ngati Amalawi tidzasunga ndithu mwambo wathu wa Chikhristu umene timapangira nthawi zonse ndipo tikatsimikizira onse mayiko onse amene mabishopu awo akubwera kuno ku Malawi kuna kuti adzasamalidwa komanso chitetezo mujanena kale abambo kuna kuti chitetezo ndichokwanira ndipo asaope china chilichonse koma kunoko takonzeka ndithu kuni chini chilichonse chikaende bwino akasamalidwe kusamalidwa muthupi komanso even kuti muzimu akasamalidwa ndithu zikomo. Ndiye chilipo chimene ndayiwala kufunsani mayi Lupia koma niyo mnachichalira kuti ichi ndenkachifotokoza bwino. Ayi ndithu khulupirira kuti china chilichonse tafotokoza ndipo tanena ndithu kwakukulukulu nkungwapempha kuti tonse ya Kristu eni yake tiyeni tikapezeke kusembe ya misa kuna kuti mwambo wathu wa misa uzakhale ndithu mwambo wabwino komanso even anzathu kunjako akathe kuona ndithu kuti Chikhristu kunonso ndi cholimba. Zikomo. Ndathokoza bambo Gibson Mkanda. Langa ndi pempho kwa wina aliyense noti Akhristu okha akuno ku Archdiocese ya Lilongwe
komanso nditengere mwayi kwa azinzathu amene mwina mukutipanga follow pa YouTube kuti chinthu ichichi ndi cha dziko lonse la Malawi. Nthawi zambiri makondo apereka chitsanzo cha nyimbo namba 49 imene timayimba nthawi zonse, kunaona kuti mu mpingo uwo anthu olungama athandizana pochita zabwino. Zabwino mwa zina zimene zimanenedwa mu nyimbo imeneyi ndi zimene zikubwera lachiwiri ilili. Tiyeni tigwirane manja tiwathandize mabishopu athu pa malingaliro amene ali nawo wopanga host msonkhano umenewu. Akhoza kukhala ndi maganizo koma pawo sangakwanitse, akudalira inu ndi ine kuti titengepo gawo kuwathandiza mabishopu athu. Kwaperekedwa ma pledge card amene akutipempha kuti tichitepo pang'ono. Ndi manena padzana kunaona kuti mwina 85% ya zokonzekera zathu zachitika, tatsala ndi 15%. 15% imeneyi ina ili ma pledge card. Titagwirana manja pa pledge card amene tagawa 1020. Kuna kuti mwina aliyense amene walandira pledge card imeneyi mwina aperekepo 5000 kwacha pa kadi imene walandira. We can raise 50 million kwacha. And 50 million kwacha imeneyi ibweretsa kusintha pa mwina budget imene inakonzedwa yokhudzana ndi msonkhano umenewu. So kwa ine ndipempho kwa akhristu anzanga ndi akatumeni anzanga kuti aliyense azigugude mu mtima mwake kodi ineyo pa msonkhano umene mabishopu ali nawo ningathandizepo bwanji kuti msonkhano umenewu ukakhale wopambana, chifukwa zimene zikapita ku msonkhano umenewu zithandiza mpingo wa Eklezia Katolika kupita patsogolo, sukhalanso chimodzimodzi. Tanena kale kunaona kuti mayiko atatu amenewa amapanga zambiri zofanana za masukulu, za zipatala. Mukhoza kunditsimikizira pano unaona kuti moyo wa masiku ano kupanda kupita ku chipatala tili chabe. So tikagawana nzeru zimenezo mabishopu athu ali nazo, ndio tizapezeka kunaona kuti tikupulumutsa miyoyo yambiri ya anthu. Masukulu amene athandiza ana athu akhoza kupita ku Zambia kukaphunzira, akhoza kupita ku Zimbabwe kukaphunzira, akabwera kumeneko mpingo limene uzapindule. Ndiye tiyeni tiwathandize mabishopu athu. Tisayiwale tena kuti ndi nsembe ya misa, tiyeni tikakumane kweli athete tikapereke support, tikakhale nawo mabishopu athu kuna kuti nsembe ya misa imeneyi ikakhale yopambana. Ndipo tikadzazana kweli athete, alendo amene akubwera akaonadi kunena kuti ku Malawi anthu awo mabishopu ndi akhristu awo amagwirizana ndipo amagwirira ntchito limodzi. Kugwirira ntchito limodzi anatero kuti ndiye mutu wa msonkhano umenewu. Apa ndiye pamapeto pa zokambirana zathu lero pamene ndinali ndi Bambo Gibson Mkanda. Iwowa ali mpulogalamu ngati membala wa komiti ya zokonzekera, komanso Mai Christina Lupia ngati membala wa zokonzekera za misonkhano imeneyi. Ine ndi Sam K. Zikomo tinali limodzi, tidzakhale pomwepo sabata yamawa pamene tidzabweretsanso mutu wina, nkhani zina. Tiyeni tipitirire kutsatira zambiri pa radio ali nafe kuzamitsa chikondi pakati pathu.